Buntús Cainte. Ann, ann. Nach raibh sé, nach raibh sé. Cá raibh sé, cá raibh sé. An cat, an madra, an bhó. An cat, an madra, an bhó. An capel, an tassel, an chéire. An capel, an tassel, an chéire. Nach raibh an cat ann, nach raibh an cat ann. Nach raibh an madra ann, nach raibh an madra ann. Nach raibh an bhó ann, nach raibh an bhó ann. Nach raibh an capel ann, nach raibh an capel ann. Nach raibh an tassel ann, nach raibh an tassel ann. Nach raibh an chéire ann, nach raibh an chéire ann. Bhí si I dteach eile, bhí si I dteach eile. Nach raibh an chéire lag sin ag ithe, nach raibh an chéire lag sin ag ithe. Cá raibh an capel ag obair inné, cá raibh an capel ag obair inné. Bhí an tassel ag fanacht ag an doras, bhí an tassel ag fanacht ag an doras. Nach raibh an múntóir ag teacht sa chár, nach raibh an múntóir ag teacht sa chár. Cá raibh an bhó inniu, cá raibh an bhó inniu. Dul sér. Ann, nach raibh sé, cá raibh sé. An cat, an madra, an bhó. An capel, an tassel, an chéire. Nach raibh an cat ann, nach raibh an madra ann. Nach raibh an bhó ann, nach raibh an capel ann. Nach raibh an tassel ann, nach raibh an chéire ann. Bhí si I dteach eile, nach raibh an chéire lag sin ag ithe. Cá raibh an capel ag obair inné, bhí an tassel ag fanacht ag an doras. Nach raibh an múntóir ag teacht sa chár, cá raibh an bhó inniu.